الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين صدق الله العظيم Çoq aziz ve muhterem musulmanlar! Bizim bugünki hutbemizniñ mevzuu Aşır kününiñ fazileti aqqında olacaqtır. Muharrem ayınıñ Aşır künü, yani onuncı kününde bütün semaviy dinler tarihinde müim vaqialar olıp keçkeni sebebinden bu aynıñ onuncı kününe nisbeten Aşır dep milletimizde añılğan kündir. İmam Ahmed radıyallahu anh, İbn Abbas radıyallahu anhtan rivayet etkenlerine köre, şu künü Nuh aleyhisselâmnıñ gemisi Cudi dağınıñ üstünde toqtağan. Şunıñ içün Nuh aleyhisselâm şükür maqsadınen şu künü oraza tutqan. Bundan da başqa Allahu Tealâ Musa aleyhisselâmnı Aşır künü Firavunnıñ işkencesinden qurtardığı aqqında İbn Abbas radıyallahu anhtan rivayet etilgen hadiste şöyle denile, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem Medinege kelgeninde yeudilerniñ Aşır kününde oraza tutqanlarını kördi ve Bu nasıl kün? dep soradı. Olar, Bu Allahu Tealânıñ Musa aleyhisselâmnen Benu İsrailni duşmanlarından qurtarğan mubarek kün. Şunıñ içün Musa aleyhisselâm bu künde oraza tuttı, dediler. O vaqıt Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Men Musağa sizlerden daa yaqınım, dedi ve şu künü oraza tuttı, başqalarına da oraza tutmağa buyurdı. Cahiliyet devrinde araplarnıñ da Aşır kününde oraza tutmaq adetleri bar edi. Ayşe anamız radıyallahu anha aşağıdaki hadis-i şerifte ayta ki, Aşır künü Qureyşlilerniñ cahiliyet devrinde oraza tutqan künü edi. Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem de şu künü oraza tutar edi. Medinege kelgeninden soñ Ramazan ayı orazası farz etildi. Şundan soñ Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Maña Aşır künü oraza tutmağa buyurılğan edi, endi ise istegen kişi oraza tutsun, istegen kişi terk etsin, dedi. Yuqarıdaki hadisten malüm ola ki, İslâmnıñ evvelki devrinde Aşır kününde oraza tutmaq musulmanlarğa farz olğan. Hicretniñ ekinci yılında Ramazan orazası farz etilgen soñ, Aşır orazasınıñ farzlığı qaldırıldı, nafil olıp qaldı. Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem bu künge künde oraza tutmanıñ fazileti aqqında Yukeffiru s-senetis-senetil mâziye, yani keçken bir yılda yapılğan günahlarğa keffaret ola dep ayttı. Başqa bir hadis-i şerifinde ise Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Sumu qablehu yevmen ve ba'dehu yevmen, yani Aşır kününde bir kün evvel ve bir kün soñra da oraza tutuñız, dedi. Mezkür hadislerge binaen ülâmalarımız Muharrem ayınıñ doquzuncı, onuncı ve ya onuncı ve on birinci künlerinde oraza tutmaq müstehaptır deyler. Bundan da başqa, bu künde yapılğan salih amellerge Allahu Teala yüce ecir ve mukâfatlar bere. Bu künlerde mümin musulmanlar daa cümert, bol yürekli olıp. Hayır-ihsannı çoqartmaları lâzım. Çünki hayır ve ihsan ibadetlerniñ eñ yücesi olıp, onıñ ecrine berilgen savapnıñ adı-sanı yoqtır. Elbette, ihsannı evvelâ qoranta ehlilerinden, eñ yaqın aqrabalardan başlaması şart. Ondan soñ imkân olsa, qolum-qomşularğa ve ecnebiylerge hayır-ihsan etmesi mümkün. Bu hususta Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, şöyle aytqan, Men vessa'a alâ iyâlihi yevme aşûrâ, vessa'allahu aleyhi sâires-sene. Yani, kim de kim Aşır kününde öz ehli qorantasına çoqça nafaqa berse, yani keçinmesini teminlese, Allahu Teala yıl devamında onıñ rızqına keñlik berir. Aqiqat, muhtaclarğa hayır-ihsan etmek, insanlar aralarında ürmet ve maabetlik artmasına hızmet etkeninen beraber, dünyaviy işlerniñ inkişaf etmesine, ailelerimizge bereket kirmesine de sebep ola. Hayır-ihsan ibadetlerniñ eñ yücesi olıp, oña qarşılıq berilgen savap da esapsızdır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge şöyle añlata, Ve mâ enfektum min şey'in fehuve yuhlifuhu ve huve hayrur-râzıkîn. Sadakallâhul azîm. Bir de bir şeyiñizni ihsan etseñiz muhtaçlarğa, Allahu Teala onıñ yerini toldurır. O, rızıqlandırıcılarnıñ yahşısıdır, dey. Allahu Teala cümlemizi hayırsever qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 3530 grivnâdır. Episi olıp 64255 grivnâdır. Allahu Teala vermiş sadaqalarımıznı, tutqan orazalarımıznı ve qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul etsin.